Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Alokazyon Lazournen Enternasyonal Antikoripsyon, Komisyon Antikoripsyon i zwenn avek en group zofisye sorti dan plizyer minister pour vwar ki mannyer pour asiste zot pour idantifye e rekonnet bann ka koripsyon. Sef Ziz i anvoy en mesaz pour lokazyon Lazournen Enternasyonal pour Drwa Imen demen. Restan bann bato ki'n koule kot ansyen lasose baz gard lakot Bois de Rose i konmans retire an preparasyon pour proze lagrandisman Por Victoria. Komisyon Komers Zis i pas en pe partou lo Praslin pour sansibiliz dimoun lo zot drwa konman konsomater. Nou pas lo bann detay. En lalwa pli azour pour bann dimoun ki donn lenformasyon e en lenfrastriktir pli for avek bann kad spesyalize, sa i bann zouti ki Komisyon Antikoripsyon i bezwen pour ki lalit kont koripsyon dan pei i efektiv. Se Sef Egzekitiv Komisyon Antikoripsyon ki'n fer sa sorti pandan en forum ki sa komisyon in fer avek en group zofisye sorti dan plizyer minister pour vwar ki mannyer pour pli byen asiste zot pour zot idantifye e rekonnet bann ka koripsyon. Sa forum lanmwatye zournen in fer kot NIOP alokazyon Lazournen Enternasyonal Antikoripsyon ozordi. Sa forum lanmwatye zournen ti pe fer anba tenm Annou ini dan lalit kont koripsyon lo en lasenn global. Sa i menm tenm ki Nasyon Ini in swazir pour Lazournen Enternasyonal Antikoripsyon sa lannen. En tenm ki met lanfaz lo travay avek bann partner enternasyonal pour retourn bann byen mal aki ki ava antre dan fon gouvernman pour bann lenvestisman parey konstriksyon lopital, lekol e lenfrastriktir dan pei. Antretan, Komisyon Antikoripsyon li i kontinyen son travay pour idantifye e pourswiv bann ka koripsyon. Sa bann zofisye sorti dan bann minister e departman servis piblik ki nou pa'n kapab filmen pour zot lidantite reste anonim, i bann partner kle antan ki sa dimoun ki resevwar konplent e idantifye ka koripsyon atraver lanket ki fer. Pandan sa forum, ACCS in ganny en apersi lo fason fer sa bann zofisye ki osi permet sa komisyon pour idantifye meyer fason pour asiste zot. Ki mannyer zot deal avek bann konplent ki vin dan biro, e nou prezan nou ava regarde ki mannyer zot pe fer sa travay, e ki mannyer nou kapab asiste zot pour nou fer li en pti pe pli efektiv, ki mannyer zot rekonnet bann ka koripsyon. E ler zot pe fer zot envestigasyon, si zot fer li san annan en konprenezon ki sa sa koripsyon, pour zot rekonnet si sa koripsyon. Pandan sa forum, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rosemary Hoareau, in fer sorti ki mannyer sanzman dan fason travay in fer zot kapab idantifye bann move pratik ki ti pe deroule dan sa minister. The introduction of rigorous background checks on suppliers eradicated blatant corruption practices which were ongoing in the ministry. This enabled us to eliminate from our books companies formed by employees who were providing services to the ministry by dishonest means. Through physical audits, we discovered that equipment listed as assets in our books, ranging from laptops to grass cutters, had long gone missing, whilst the ministry's vehicles, tools and equipment were being used for private landscaping contracts during working hours. To add insult to injury, persons committing such illegal acts were actually awarded contracts by the ministry. Madanm De Silva in dir ki Sesel i reste angaze dan sa lalit kont koripsyon. In dir ki pour ki sa lalit i pli efektiv, sa komisyon i bezwen annan en lalwa pli modern an se ki konsern bann dimoun ki donn lenformasyon, sa ki nou apel whistleblowers, pour donn sa lalwa plis ledan. Madanm De Silva in osi dir ki i neseser en lenfrastriktir ki pli for avek bann kad spesyalize. Nou bezwen spesyalis, ler i dir nou koumsa, nou manda se pour nou fer lenvestigasyon, pour nou fer prevansyon, pour nou fer prosekisyon. Ler ou regard lenvestigasyon, nou annan tou sa bann eksper ki vini. E parey mon'n dir, nou pe rekonnet bann ki fer digital forensics, akoz la, dan lemonn modern, nou fer en kantite nou bann lenvestigasyon dan digital forensics, kot ou pran bann computer, kot ou asize, ou tir lenformasyon lo la. E sa i en kad byen spesyalize. E pour prosekisyon osi, nou napa ase prosekiter Sesel. Nou bezwen konmans ankouraz nou bann zenn dimoun pour antre dan profesyon legal, dan profesyon digital forensics, dan profesyon finansyel, pour nou lalit, pour nou lager, pour nou fer lenvestigasyon osi dan bann krim finansyel. Sa komisyon i osi rekonnet ki pran bokou letan pour met en ka ansanm e anmenn devan lakour. E sa akoz i annan bokou travay ki al ladan. Ler ou pe travay ek en kantite dokiman, mon pe koz ou 10 milyon dokiman. Ki mannyer ou pou ale, ou pou idantifye sa bann levidans? Akoz lalwa i dir ou, ou bezwen anmenn ou levidans an kour. Prezan pour anmenn sa levidans, nou bezwen asize, pas dan tou sa bann dokiman pour nou kapab prodwir sa bann levidans. I konpleks li. Lalwa i konpleks, me pour fer lenvestigasyon dan krim finansyel, i annan son konpleksite. Ou bezwen travay ek bann lezot lenstitisyon. I annan lezot dimoun ki ou pe espere pour ganny sa lenformasyon, labank, FIU, lapolis, deor. Madanm De Silva i dir ki par milye sa mwan, ACCS pou anmenn kat ka koripsyon kot Attorney Zeneral pour sa lannen. Pandan sa forum, ti osi annan mesaz Prezidan Ramkalawan kont koripsyon, mesaz ki'n rekorde State House a lokazyon Lazournen Enternasyonal Anti-Koripsyon. Prezidan Ramkalawan in fer sorti ki pei i bezwen fer plis pour gard son 23enm pozisyon lo lendeks persepsyon latransparans enternasyonal e osi konman pei avek mwens koripsyon dan Lafrik. In dir ki tou dimoun i annan en rol pour zwe dan sa lalit kont koripsyon. States, government officials, civil servants, law enforcement officers, media representatives, the private sector, civil society, academia, the public and the youth alike, all have a role to play in this. There is also a need for cultural change in this regard. For too long, we have either accepted corrupt practices or turned a blind eye to them. There must be more accountability of public officials, and we must rid the ministries and departments of those bad apples who do not abide by the principles of honesty, integrity, and truthfulness. Access to information is key to accountability, and with accountability comes the scrutiny that shines a light in dark corners. I urge the public to use the Access to Information Act more and feel free to ask questions of the Information Commissioner. Today, as we join with countries all over the world in uniting against corruption, we seek to encourage collaboration globally. I am delighted to announce that Seychelles will be hosting the 13th Regional Conference of Heads of Anti-Corruption Agencies in Commonwealth Africa in May of next year, and that the ACCS will move from being the vice chair to chair of the association for a year thereafter. In the 20th year of the United Nations Convention Against Corruption, we will also be welcoming delegations from Gabon and Uruguay to review our anti-corruption mechanisms as we constantly strive to develop our laws, infrastructure, and responses. I encourage everyone today to think about how we can be better, more united, and more robust in ridding the world of the disease of corruption. We start here and now. Demen, le 10 Desanm, i Lazournen Enternasyonal pour Drwa Imen. Tenm ki nou swazir pour komemor sa lazournen sa lannen, i Drwa Imen e Sistenm Lazistis, selebre nou laviktwar e konsantre lo dimoun vilnerab dan lakominote. Sef Ziz Ronnie Govinden in anvoy en mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz, Sef Ziz Ronnie Govinden in dir, la ki nou pe selebre Lazournen Drwa Imen, nou bezwen rekonnet ki mannyer Sesel i sanse an sa ki konsern drwa imen, ki enportan pour tou imen, irespektiv ki ras, seks, nasyonalite, etnisite, langaz, larelizyon oubyen okenn lezot stati. Sef Ziz i kontinyen son mesaz an dizan ki Sesel in ganny klasifye konman lib dan letid anyel Freedom House lo drwa politik e laliberte sivil atraver lemonn. Sef Ziz i dir ki sa lannen Sesel i osi premye dan Lafrik e 13yenm dan lemonn lo laliberte lapres. Malgre bokou laviktwar e lakonplisman ki Sesel in fer pandan bann dernyen lannen ki'n pase, Sef Ziz i azoute ki bann miner e travayer etranze i reste vilnerab a labi dan Sesel, e sa in ganny demontre atraver bann ka ki'n pas devan lakour. Lartik 6 Deklarasyon Iniversel pour Drwa Imen i dir ki tou dimoun i annan drwa ganny rekonnet partou konman en dimoun devan lalwa, pe enport si zot bann sitwayen oubyen bann migran, bann etidyan oubyen touris, travayer oubyen refizye, oubyen okenn lezot group, mesaz Sef Ziz i kontinyen. Sef Ziz i dir ki lakour in toultan respekte sa lo son pli o standar, kot in ofer reprezantan legal e en zizman ki zis pour tou, tout an tenan kont bezwen sa bann dimoun. Sef Ziz i demann sak endividi pour pran zot prop responsabilite dan zot lakour, travay e lanvironnman imedya, akoz laliberte i osi mars avek responsabilite. Fer travay volonter avek bann lasosyasyon e group lokal, reste konekte avek bann mouvman e travay sosyal, e ekout zistwar bann dimoun e debout kont diskriminasyon, Sef Ziz i dir. In termin son mesaz avek en demann pour dimoun koz pour sa ki zot tenir a ker, oubyen ler zot vwar en keksoz ki pa byen, touzour servi zot lavwa pour keksoz ki byen. Lakour Siprenm in prolonz pour ankor 60 zour lakantite letan pour lapolis kontinyen tenir rezidans koup Valabhji Mont Blanc. Ozordi an kour, Ziz Bohan in dir i satisfe ki annan bann rezon valab pour lapolis kontinyen tenir sa propriyete kot zarm ti ganny dekouver laba dan en lafouy lannen pase. Lapolis pe fer sa anba lalwa prevansyon terorizm. Lakour in prolonz sa peryod letan, menm si sa koup Valabhji, Mukesh avek Laura, atraver zot avoka, ti donn plizyer rezon akoz lapolis i devret rann sa propriyete, tel ki zot pa pe ganny drwa vizite e ki landrwa pe ganny neglize. Avoka Madanm Valabhji, Samantha Aglaé, i dir ki aprezan zot bezwen rod lezot rekour. Alors, lakour ozordi in fer lord ki in extend detansyon propriyete pour en lot 60 zour. E lakour in dir ki pa pou antre dan okenn lord konsernan pour nou al vizit propriyete pour retir bann byen personnel. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa lo taks biznes, an partikilye sa bann nouvo lamannman dan lalwa aktyel i annan pour lobzektif met en kontrol lo serten sitiasyon kot, par egzanp, biznes i fer laranzman avek kanmarad pour zot fikse pri. Sa ki sa prozedlwa pe fer, se asire ki Komisyon Reveni, SRC, i enplimant lalwa lo taks biznes parey i devret ganny enplimante, i etabli bann provizyon pour fer sir ki biznes ki angaze dan bann laranzman komers e finansyel pa fikse oubyen sey kontrol sa bann kondisyon komers e pri zis pour zot kapab ganny en benefis. Dan biznes, sa i apel transfer pricing. En benefis transfer pricing i arive si en biznes oubyen letablisman permanan i fikse bann kondisyon komers ek pri finansyel dan zot bann laranzman pour fer ki zot reveni pour en lannen i pli ba ki i sipoze ete. Bann pert pour en lannen i pli o ki i sipoze ete. E konsesyon taks ki zot gannyen i pli o ki zot sipoze gannyen. Oubyen withholding tax ki ganny peye i pli mwens ki i sipoze peye. Sa nouvo lamannman dan lalwa taks biznes lo transfer pricing pou aplikab pour tou laranzman ant de biznes oubyen letablisman permanan. Sa i vedir ki letan Komisyon Reveni pou fer son odit pour transfer pricing, i pou pran kont bann kondisyon aktyel komers e finansyel ant nenport ki de antite. Bann kontra ki egziste, pri ki ganny sarze pour bann tranzaksyon e lezot laspe komers e finansyel ki kapab annan bokou lenfliyans lo en laranzman. Komisyon Reveni Sesel pou osi annan pouvwar pour aziste bann kondisyon komers e bann pri finansyel si i etabli ki sa bann pri e kondisyon in ganny fikse e kontrole pour ki en biznes ou letablisman permanan i ganny en benefis transfer pricing. E alors, annan mwens reveni, plis pert, ganny plis konsesyon taks e pey mwens withholding tax. Komisyon Reveni Sesel pou annan pouvwar pour ogmant reveni, redwir pert, redwir konsekans taks e ogmant withholding tax en biznes ou letablisman permanan pour fer sir ki taks ki sipoze ganny peye Sesel i ganny peye a sa menm kantite ki sipoze ganny peye. Sa nouvo lamannman pou osi donn Komisyon Reveni Sesel pouvwar pou fer bann lamannman pou restriktir en laranzman de antite si i etabli ki en tranzaksyon in ganny mal kategorize. Par egzanp, equity ki ganny kategorize konman loan pour ki en antite i ganny en to lentere pli favorab. Bann MNA ki ti pran laparol ti rekonnet ki vre isi Sesel nou annan en problenm enorm kot i konsern transfer pricing. I annan en gro louvraz pour nou fer isi Sesel. Nou annan bann lakonpannyen Sesel ki met en lot lakonpannyen ant zot avek kot zot pe aste keksoz pour zot enporte pour anmenn Sesel. Dimoun dan biznes Sesel in malen. Ozordi, be sa pratik, eski ti konmans ek bann enportater, bann komersan, bann konmans ek zot osi sa. I annan lakonpannyen Sesel ki eksporte, ki vann son keksoz ek enn son subsidiary, apre, ouswa la i eksporte ek en lakonpannyen ki owned par son bann direkter, apre i eksporte. Menm largiman par MNA Grand Anse Praslin, pei pa pe ranmas reveni ki sipoze ranmase, par egzanp, dan lendistri tourizm. Nou pa pe anmas VAT parey nou merit anmase, nou pa pe anmas taks lo profi ki sa bann, sirtou bann gro lotel, menm i annan bann guest house, bann pti lotel pe fer sa, kot peyman, annefe, pa pe ganny fer pour lasanm, zot pe under declare. Lasanm ki zot pe vann, i pa pe vreman ganny deklare. Lasanm pe vann swa avek bann lazans aletranze, swa atraver, parey Onorab Hoareau in dir, bann parent companies, ouswa en brans aletranze. E zot pa pe deklare vre reveni ki zot pe anmase, vre lakantite lasanm ki pe ganny vann dan nou pei Sesel. Sa nouvo prozedlwa ti ganny laprouvasyon tou manm Lasanble, laprouvasyon osi pour en lot prozedlwa, lamannman dan lalwa ki gouvern procurement dan servis piblik. Bi sa bann lamannman sete pour fer lalwa pli modern e anmenn plis lefikasite e latransparans. En trwazyenm prozedlwa ki Lasanble Nasyonal in aprouve i konsern taks ki tire lo travayer ki ganny back pay de trwa mwan apre ki zot in ganny en promosyon. Vis Prezidan Afif in dir ki sa lamannman dan lalwa pour benefisye travayer. Mr Speaker, sa prozedlwa ki pe propoz plizyer lamannman dan lalwa Income and Non-Monetary Benefits Tax, i enn ki pou benefisye travayer. Premye konsern ki sa prozedlwa pe adrese i bann sitiasyon ki en travayer i ganny en back pay lo son saler, me sa back pay i ganny peye an retar, parey son non i dir. An se moman, lalwa Income and Non-Monetary Benefits Tax i fer ki taks i aplikab lo sa saler ki sa anplwayer i pey son travayer dan sa mwan konsernan. Savedir dan sa mwan, i pe ganny peye pour plizyer lezot mwan, son montan i gro, e alor i pou ganny takse plis ki i ti pou normalman ganny peye. Sa i kree bann problenm dan bann sirkonstans kot sa travayer pa'n ganny peye sa logmantasyon dan saler, me de trwa mwan pli tar. An rezilta, saler pour sa endividi dan sa enn mwan i bokou plis ki son saler labitid. Ki fer ki sa endividi ganny takse lo nivo taks ki pli o. Souvandfwa sa retar i pa lafot sa travayer. Sa saler pou ganny takse parey si sa logmantasyon dan saler ti'n ganny peye dan sa mwan konsernen. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in ganny elekte Prezidan Forum Parlmanter SADC e Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz felisitasyon lo son non e lo non pei. Speaker Mancienne pou servi en manda 2 an, depi 2003 ziska 2024. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki eleksyon Msye Mancienne i reprezant en moman lafyerte pour Sesel e i osi en lakonplisman ki montre ki Sesel i zwe en rol dirizan enportan dan bann zafer rezyonal e enternasyonal. Prezidan i dir ki i napa dout ki Msye Mancienne pou fer avanse bann size rezyonal kle dan son kapasite konman Prezidan e vin en gid pour bann manm bann leta Kominote Devlopman Sid Lafrik. En proze in konmanse pour retir restan plizyer bato ki'n koule dan Por Victoria, sirtou dan zalantour lasose ansyen baz gard lakot Bois de Rose. Sa i an preparasyon pour proze lagrandisman Por Victoria ki ekspekte demare lannen prosen. Sa proze pe osi mars akote en survey idrografik dan sa landrwa, bann loperasyon ki pe fer par Lotorite Por Sesel an kolaborasyon avek Lafors Naval Ameriken, Gard Lakot Sesel e Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, parmi lezot partner. Ocean Bounty, en bato ki ti ariv Sesel an 2012, ki'n kod lasose ansyen baz gard lakot pour plizyer lannen ziska ki ti koule an 2018, anviron 4 an pase, i premye bato ki son karkas pe ganny retire dan lanmer. Sa pe fer sirtou par bann plonzer Lafors Naval Ameriken ki depi konmansman sa semenn pe plonze anba delo pour koup sa bato an bann morso ki crane pe answit fer monte lo sa vye lasose. I annan rapor ki Ocean Bounty ti ganny arete avek zarm abor e i pa'n zanmen kapab kit Sesel pour retourn dan son pei lorizin, ki nou pa'n kapab konfirmen lekel. Depi 2018, SMSA, annefe, as receiver of wreck, obviously, nou'n seye pour sey kapab tire. Me selman, the cost ki nou ti gannyen ti vreman, vreman, vreman eksesiv. E SMSA, nou ti napa bidze pour nou kapab fer sa. E la, zisteman, parey ou'n vwar, ek sa lasistans, e nou, we are grateful ki nou'n ganny sa lasistans. Sa prenan kont tou sa lannen ki bato in la, ki nou, nou pa'n kapab fer li. Premyerman, nou lo kote SMSA, i ti annan problenm pour li kapab sail out. Yes, even son kaptenn, ensidswit. Apre, lekipaz in konmans abandonn bato e vwala kot finalman bato in ganny abandonnen e tou lekipaz finalman in retourn se zot. Ki nasyonalite ki ti lo la? Ti annan multinasyonalite lo la. Mon pa pou rapel egzakt. Ti annan apepre sis bato ki'n koule la, dan sa rezyon la. Lekel sa bann bato, en pti pe ou konnen? Non, mon pa pou rapel, me selman, wi, mon konnen i annan plizyer, akoz nou ki'n bezwen, nou'n bezwen donn lotorizasyon por, akoz SMSA ki receiver of wreck. So, nou'n bezwen donn lotorizasyon Port Authority pour zot kapab go ahead e pour remove tou sa la. Sef Egzekitif Lotorite Por, Msye Sonny Payet, i dir ki 3 mwan pase, gouvernman Ameriken ti apros zot pour regarde ki proze maritim ki zot kapab fer ansanm. E la zot ti propoz sa de proze pour retir sa bann vye bato dan lanmer e fer sa survey idrografik. Nou tou nou konsyan i annan devlopman por ki pe al pran plas byento. E kot sa wreck i ete, kot nou vwar deryer mwan, i tonm egzakteman dan lalinyman kot sa expansion pou ete. I valid ki nou fer li a sa moman, koperasyon ki nou annan avek US Coast Guard, ek Seychelles Coast Guard, ek nou menm, pour fer li posib pour kapab retire sa wreck ki na pran en pe letan. Pour port expansion, nou bezwen konnen ki bann profonder nou annan dan tou. Parey nou ganny dir, sa kantite met kare ki'n ganny earmark konman hydrographic survey. I a ed nou konnen avek lenformasyon konkret konman nou pou kapab reakte, ki bann desizyon ki nou kapab pran, desizyon apropriye, kalkile, pour nou fer bann plan la e lefitir. In addition to the practical outcomes of these two missions, namely the removal of the wreckage and the hydrographic survey report, this engagement is important because it highlights the robust security cooperation relationship that is shared between Seychelles and the United States. And this event is indeed one of cooperation. Both of our countries have contributed greatly to make sure this engagement is a success. Sef Deta Mazor Lafors Defans Sesel, Kolonnel Jean Atala, ti osi asiste sa loperasyon bomaten. Komandan par enterim Gard Lakot Sesel, Lyetnan Kolonnel David Arissol, in osi dekrir sa bann loperasyon konman tre enportan. When conducting this type of underwater operation, it gives more knowledge and experiences to our divers as they become more conversant with the different underwater cutting techniques being applied and various equipment being used. The Seychelles Port Authority, the Seychelles Coast Guard, and the United States Navy has long working relationship and will continue to work together for the economic benefit and safety of our ports. Sa loperasyon i ekspekte kontinyen pour sa prosen 2 semenn. Akoz in sitan la, dan labou ki'n asize, pour leve pour en gro loperasyon li menm. So nou'n vwar by dekoup li par morso pour tir en pe sa pwa i en pli apropriye a sa moman, wi. Hydrographic survey, pratikman sa area ki nou mark avek zot, zot in fini kouver. La nou pe donn zot ankor bann pli gran area pour kouver. Nou lo nou kote por, nou annan nou bann dimoun pe sipervize, pe asiste ek lozistik. Zot osi zot annan en nosyon koman bann salvage i ganny fer. Pour nou, i zis lozistik, nou provide bann serten keksoz lokal, fuel, oksizenn pour zot travay avek, ensidswit. Sa i en cost lo SPA, me i ti pou en cost pli gran si zanmen nou ti pou al contract out pour nou fer search operation. So pou reste ankor travay ki nou deryer, nou pou annan sa kontinite pour nou fer. Komisyon Komers Zis in pran lazournen ozordi pour zwenn bann dimoun lo semen e edik zot lo zot drwa konman konsomater. Zot ti fer letour distrik Grand Anse ek Baie Ste Anne Praslin e apros bann dimoun ki zot ti zwenn lo semen. Pour premye fwa ki sa metod i ganny fer, Komisyon Komers Zis i dir ki i efikas e zot in reisi pas lenformasyon avek dimoun. Ou'n antre dan laboutik, ou'n fer ou komisyon, e ler ou pe fer ou komisyon, ou war pour dir lo shelf i annan de pri ki'n ganny afise lo en prodwi. Dan ka parey, ki ou fer? Premyerman, mon pou pey pour sa pri ki pli ba, akoz en boutik i pa annan drwa annan de pri lo en komodite, so byensir mon pou pey pour sa enn ki pli bon marse. Sa en konsomater i konn ase byen son drwa. Menm sa, Komisyon Komers Zis, FTC, i santi ki i enportan pour kontinyen sansibiliz bann konsomater, adilt konman zanfan, lo zot drwa dan diferan domenn. Olye fer li lo Mahé kot labitid zot met latab an vil e dimoun i apros zot, zot in deside vin Praslin e apros dimoun an premye. Pandan nou outreach ki'n fer ozordi, nou war pour dir annan en bon pe Pralinwa ki pa neseserman konnen kote Fair Trading Commission i antre dan zot drwa konman en konsomater, e zot pa vreman konnen si kote nou lofis i baze Praslin. Zot konnen pour dir nou annan en lofis Fair Trading, me zot krwar pour dir i selman sa enn ki baze Mahé. So nou, nou la ozordi pour nou kapab fer zot konnen pour dir Fair Trading Commission i la, pour nou kestyonn zot pour regarde how well versed zot ete an term zot drwa konman en konsomater, e nou, nou la pour donn sa ledikasyon. FTC ti pe fer letour Praslin dan en pick-up, kot zot ti vwar dimoun, zot ti arete pour pas lenformasyon, e dimoun ti enterese pour konn plis. Nou ti koz avek enn parmi zot. Konmsi dir mwan koumsa, konmsi meton mon annan en problenm ek en travayer, konmsi mon en kontrakter, mon fer, mon fini pey li, epi i arive, i pa fini mon louvraz. Sa bann dimoun parey ki mon war la, mon kapab al dan zot biro, zot kapab ed mwan pour kontinyen ganny mon larzan ki konmsi sa boug in vol mwan. Epi dir koumsa kanmenm dan laboutik menm, annan in fer trik ek ou, in vol ou, kapab vin kot zot, zot ede zot. In arive avek ou sa? Pankor, non. Pankor. So mwan si i arive, mon konnen koman pour vini la. Konplent lo lafason ki kontrakter i fer louvraz i enn parmi plizyer ki FTC i dir zot gannyen souvan. Par egzanp, si ou'n aste en telefonn, let's say, e sa telefonn i sipoze annan bann keksoz spesifik ki i fer, e ti dan ou spesifikasyon ki ou oule en telefonn ki fer sa bann keksoz spesifik. Let's say, en kamera 350 pixels, e la mon'n aste sa telefonn, sa kamera pa marse ditou. E mon'n al kot sa laboutik e i pa enterese pour li, akoz i dir mwan telefonn antye i marse, zis sa kamera ki pa pe marse. Ben nou, konman Komisyon Komers Zis, nou pou antre pour nou kapab esey medye avan sa problenm ant ou avek sa supplier. Me si an ka nou pa kapab medye, then nou pou fer en lenvestigasyon kot nou pou montre seksyon lalwa ki'n ganny kase. E apre sa, si sa supplier still pa pe agree avek sa ki lalwa i dir, then nou annan tribinal ki nou, as Fair Trading, ki anmenn sa kes devan tribinal. Laprosenn fwa, FTC i dir zot pou fer sa travay sansibilizasyon dan wikenn, ler laplipar dimoun pa pe travay, pour zot kapab pas lenformasyon avek plis dimoun. Lapolis in raporte ki sa zonm 49 an sorti Anse Norde ki ti ganny arete Merkredi le 7 Desanm konman sispe dan ka lanmor Cliff Pillay in ganny anmenn ankour ozordi bomaten kot Ziz Lakour Siprem in ordonnen ki ganny rimann ziska le 23 Desanm. O moman son lanmor, Pillay, ki aze 43 an, ti li osi pe reste Anse Norde. Lanket ki an progre in etabli ki Pillay in mor an rezilta blesir lo serten parti son lekor pandan en lensidan bagar raporte arive kot Laplenn Anse Norde Merkredi apremidi. Lapolis ti ganny lenformasyon lo sa lensidan ver 1 er en kar. Sesel in ganny en trwazyenm meday lor dan disiplin atletik. Sa in vin atraver Samuel Morel dan atletik ki'n dekros en meday lor dan long jump. Samuel in sot 5 met 18. Nou ava rapel ki Darina Bonne ti premye pour anmenn lor pour Sesel. Donk, Samuel i vin dezyenm atlet otreman kapab pour pran lor dan 12yenm Zwe CJSOI ki pe fer Moris e in ganny sa meday pour Sesel. Byensir. Bann dimoun ki kontan foutbol i ganny en lot landrwa pour kapab swiv bann match Lakoup Mondyal dan lavil. Sa i en gran lekran ki'n enstale dan car park Stad Popiler e ki depi 6 er laswar in konmans montre bann zimaz. Minis dezinyen Jean-François Ferrari ek Sekreter Prensipal pour Spor, Ralph Jean-Louis, ti la pour vin vwar pour zot menm ler ki bann zwer ti pe met pare pour premye match kar final Brezil avek la Kroasi. Nou rapel ki se Prezidan Ramkalawan ki ti anonse dan konferans lapres ki ti fer State House Mardi ki bann gran lekran pe al ganny mete lo Mahé, Praslin avek La Digue pour dimoun kapab rasanble e swiv bann match Lakoup Foutbol Mondyal. Praslin, gran lekran i andeor ladministrasyon distrik Grand Anse e La Digue obor biro lenformasyon touris La Passe. Zisteman, dan match kar final kot Brezil pe zwe kont la Kroasi, skor i ankor 0-0 e parey bokou dimoun in konstate, sa match pa'n montre lo SBC. Sa akoz i pa'n tonm dan bann match ki SBC pe gannyen avek bann fourniser. Nou ava rapel ki depi o konmansman Lakoup Mondyal Foutbol, SBC ti'n dir ki i napa kontrol lo bann match ki i pe gannyen. Antretan, match kar final ozordi ki pou pas lo SBC 2, i match ant Laolann e Lazantin ki pou zwe 11 er diswar. E nouvel an bref enternasyonal ti dernyen size dan bilten. Mon a dir ou mersi pour swiv bilten e bonswar.